Dan Kasi, Maledi, la mem mo'nn grandi. Baie des Dames, La Saline, la mem mo'nn grandi. Gramatin kouma mo leve, mo pran direksion. Dan Kasi, Maledi, la mem mo'nn grandi. Ben voilà, un peu l'inspiration de Baie des Dames, Kasi. Et voilà, Kasi, Baie des Dames, parski se isi mem ki, on va dire, mo'nn grandi depi zanfan, adolesans, lazenes, adilt, pou fami, pou bann kamarad, se mem ki nou kapav koz. Parski tou le tanto, e sirtou dan dimans, se gro tam-tam isi. La, nou gagn linspirasion, souvan, ek bann sante, mwa avek bann kamarad, nou kas enn koz. Bann linspirasion vini, nou kas enn koz ansam, enn ti parol, enn ti text. Lor lavwa Baie des Dames mem. Sa finn koumanse depi bien lontan. Mwa, Zéro. E nou finn kas enn koz souvan isi mem. E Fime Blanche, ti ena Veloxy. Sa se bann gro. Apre, mo vinn mo Cabana, kot toultan, toultan nou la mem, laplas Kasi, Baie des Dames. Mwa, mo trouve, e enn gaz bien rouz, bien rouz. Enn bien bon, bien bon. Enn ti baget, bann gro bato rantre dan lepor, Baie des Dames. E nou ena, nou apel sa Tour Eiffel Kasi, se pa kolonn. Wi, fier, mwa, fier, mwa, zanfan Kasi. Parski dan Kasi, nou ena boukou bann gran domenn, hein, sportif. Nou ena mem, bann dimoun ki fer loner Kasi. E avek boukou bann gran santer, hein, ki sorti isi kot Lafrik. Savedir vizit la kontigne. Isi, se enn baz linspirasion pou nou ekrir boukou, boukou sante, hein, boukou sante. Par exanp, to konn Ao Nati, to konn dir Tati Bosi, Tati Bosi, Tati Bosi, Nani, Ao. Kan li mo kamarad Sunil, la. Sa se mo kamarad Sunil, sa. Sa se mo kamarad Sunil, be sa, vwala, to trouve kouma linspirasion deroule dan Kasi. Get mo kouzin laba, Sylvain, get lafami, get gran fan, sa, Copain. Se enn baz kot nou ti kas enn poz, tou bann kamarad ansam. E kot, vwala, enn exanp, linspirasion sorti enn kamarad ki la, nou met so nom dan sega. E sirtou le mo nouvo album la, mwa, zot pou trouve, ena enn sante ki apel Mama. Be, se lamem lor baz la. Se enn gid pou mwa, kot ti se Lasann, mwa, mwa, mwa pa. La, zot finn deside. E linspirasion ti vini, nou album la osi, ena sa ki apel Mama. La, zot pou tann li. Mo pran lagitar, brik, ena amene, se enn ti lagitar, linspirasion, boukou sante finn ekrir lor la. Lao dan lesiel, letan lapli pe tonbe. Mama, mo dir to pe plore parski to'nn kit nou, to'nn ale. Si lor later, dan mo soufrans to ti la. La mo siel lao ki to pe plore, kan to finn kit nou, to'nn ale. Oh, mo mama, lwin, lwin, mem lwin, to dan mo leker. Oh, mama, lwin, lwin, mem lwin, to dan mo panse. Gramatin letan mo leve, mo get si laport finn ouver pou mo vinn get twa, pou dimann twa to nouvel, mama. Si mo pe tarde letan mo'nn sorti, mo telefonn pou sone, to pou anons mwa. Fer atansion garson, lapli pou tonbe. Oh, mo mama, lwin, lwin, mem lwin, to dan mo leker. Oh, mama, lwin, lwin, mem lwin, to dan mo panse. Nou pou exos tou to swe, mama. Vwala, sa se enn duo ki mo'nn fer avek mo frer Désiré. E sa, se enn linspirasion ki nou finn fer isi mem. Sa fer ti lame, nou gagn drwa. Wi. Parski nou ekout premie noumem la. Avan ki sorti, nou pe lase. Bon, la mo ena bizin enn baz ki inportan mem ankor, parski Lasalinn, kisannla pa konn Lasalinn? Ki zanfan Kasi pa'nn zwe Lasalinn? Mo fami, nou ti grandi dan dok Lasalinn, mo papa ti travay dan dok. E, be, Lasalinn, toultan nou ti vinn la, mwa, mo frer. Sa pie la, se enn mari listwar ankor, parski Premie foto, premie foto kan mo ti dan group Kasia, premie foto ki met pou nou, le Weekend Stop. Bien lontan, bien, bien lontan. Be, premie foto ki fer kouvertir Weekend Stop, sete devan sa pie la, lasani. E sa, se enn istwar grave ankor, hein. E sa pies la, toultan, toultan nou pas toultan, toultan nou met enn ti tam-tam, lontan, tan sega, bate, bate, bate. Sega bate, lamizik ti touzour mo pasion. Depi zanfan pa ti kapav san pase. Mwa pou mwa fami ti bien kontan dans sega. Zordi mo finn grandi, mo kontan sa. Bat sega, bat sega, bat sega, bate, bat sega, bat sega, bat sega. Lamizik kiltir mo dezir. Bon, lor mo album Danse, mo finn fer enn gran souvenir ki apel Medley Souvenir pou mo bann fans ki finn touzour swiv mwa. Mo finn pran tou bann disk ki mo kone zot kontan sante, pa kat. Nou ena tro boukou sante, me nou swazir enn de bann sante ki zot pli sante, ki zot pli abitie, kouma Bat Sega, Yo Mama. E Destin Lamour, Bondie, Lamitie. Me tou sa, nou trouv lor nouvo album ki apel Medley Souvenir, swiv li lor album Danse. Bon, aster, normal, mo prezant zot nou baz Ravana, la nou baz, studio, lakaz. E sa, se lari kot mo ne, mo grandi, se lari Zamana. Dayer, ena enn gran fami Zamana anba. E osi, isi, se tou ras tou kiltir dan Cassis, hein. Voilà. Ena tout lafami ki la. E bon, lontan, mwa, zot kone, ena boukou kiltir Kaya, Rasinn Tatann ti res la, hein. Rico, Ton Maxime, e Valédy, nou ena Harlem, Milan, se bann roots. E se pou sa nou album osi, album Danse, mo fer enn omaz a Kaya, enn omaz a Kaya, ki zot ekoute, zot tande. Koumsa, aster, ena enn ti bout touzour. Enn omaz ki mo anvi rann lom ki apel Kaya, ek Rasinn Tatann ki toultan mo ti apresie. A wi, dan sa lepok mo ti ankor lekol, mo ti tann seke zwe. Milan ek Harlem, Rico konn mwa zanfan. Ton Maxime, tou sa ti zwe dan Rasinn Tatann. Ti Sol Kirin, Berti Fok, lor perkision, Rebek Mapin ti pe zwe. Kaya, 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 Rasinn Tatann. Bienvenue au studio Ravana. Se la mem ki anrezistre tou bann album, e boukou album anrezistre isi, boukou album anrezistre isi, swa Morisien, Reunion, ena bann zenes, ena Big Frankie, la mem mo fer laranzman de boukou bann sante osi. Avan sete Feroz Beer e Sky to Be, ena Marie-José Clancy, Rosé Clancy, mwa osi, Saton, Weekend, Mister Love, de tonn e de tonn album, ena Warren Permal, ki nou fer isi dan sa studio la. Lalbum Laura Beck e mo album osi. Pran kouraz a Bondie, met tou to krwayans, li pou redonn twa kouraz. Manzoli frero, manzoli servo, manzoli lavi. Trankil, la tou gagne. Trankil, la tou gagne. Trankil, la tou gagne. Parfwa lamour met twa dan lazwa, parfwa lamour met twa dan tristes. Wi, dir mwa ki to kontan mwa. Pa ziz aksion, santiman, zordi bo tan, dime move tan. Redir mwa ki to kontan mwa. Parski lamour so mister, kan to rod so grander, li grander liniver, infiniman. Ena pa tro zot boner, malgre tou promes ki zot finn fer. Me dir mwa ki fer, ena ki swiside, san mem gard lespwar dan lavenir, lavi meyer. Oh. Oh. Bienveni, album Danse. Mo album, so tit apel Danse. Danse, pourkwa? Parski la, mo anvi ki, va dir, tou dimoun swazir so tit prefere. Sak dimoun pou retrouv zot dan enn tit ladan, parski mo kone mo bann fans, zot kontan tou, lamour, lanbians, lasosiete, e de tou, wi, kadans, tousala. Apre, nou ena 12 tit, nou ena kom Prizonie Lamour, nou ena Manzardi, nou ena enn omaz pou Kaya, nou ena Madam Borga, nou ena Rodelita, ki enn gro lanbians ankor, Rodelita, nou ena Mister Lamour, nou ena enn medley ki zot pou trouve, medley souvenir pou tou bann fans ki konn nou depi lontan, ki swiv nou. Ena plizier tit dan album la, se enn otoprodiksion dan Lil Moris, se nou, Ravana Entertainment, e La Réunion, se KDM Family. E osi, nou finn pran kanmem 3, 4 mwa pou terminn lalbum, hein, parski nou finn koumanse gout, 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 plizier fwa. Dan studio Ravana, akonpagne par le mizisien Ravana e osi bann mizisien ki finn invite lor album la, ena boukou mizisien. E mo dir, nou remersie nou bann sponsor kom Ricardo Fast Food, nou ena Plugin, nou ena Chacha Maison, nou ena Soft Dream Mattress, Coming Soon Events, Malade Production, Le Grand Nord Events, e mo espere pa finn bliye non, ena, voilà. Ena boukou, boukou bann dimoun ki finn ed nou, tou bann fans, mersi boukou. Telefonn nou le 5 716 61 44, 5 716 61 44. Aste li orizinal, ed nou, pou ki, wey, nou kapav kontigne travay dan lamizik, parski zot kone ki lemond malad aktielman. E pa fasil pou mizisien kapav gagn nou lavi. Ed nou pou ki album la pa pirate, pa pirat album la, aste li orizinal, bann fans, aste li noumem, aste li dan tou bann magazin. Randevou se dimans 31 oktob pou nou beach party dan Coral d'Azur a Mont Choisy. Beach party Coral d'Azur a Mont Choisy. Zot pou gagn tou bann detay lor mo paz. E vwala, sa se lalbum Danse, album Danse, orizinal, Danse, kontign danse avek nou. Partou lalbum pou an vant, se Danse. Album la, li a 325, aste li orizinal, nou pe vande partou dan Lil Moris. E osi, nou konser, se le 31, dimans 31 oktob, dan Coral d'Azur. Beach party de 13 heures à 23 heures. Nou termine par enn tit. Zot pou trouv klip la, deryer klip la pase, se Madam Morga. Large, large, large.